yani but xa une-chance dlala nani masazi aveleli nje velani sihlezi angithi noma nene into nibetha kakhulu mna into nibetha kakhulu manje kulo mjito umde baniyamqaphela team ayidlali leya nibethwa itimi nibethwa nini itywa nini apha nitywela team nangula mjito uyedwa ume apha eswini nguyoroyitetayo odlala ibhola obetha amalongo lothini ezo sami wasebenze nje immediate close ibhola ma-strike and back isokwazi uphinda sidefend ibhola yethu face attack again but if sikasilahle ibhola siphinda sishika phaya bayalula kwi-defenders zethu and laa mntu nguyena ulenga pha ngasobekho umntu osolokela apha ecaleni kwakhe akwenzela uba immediately bambe ibhola umntu omphazamisayo anakwazi uphinda phase nguyeyedwa uphasela abantu phaa phambili uba sazama nje ujongana naye hayi basincinci yena sibakele but ibhola kayikuye kayikubo simakeni phaya yawugila iplay ungikhipha bambhola ipenalty